Kiama kia Mbas, NOPEU na Jubilee ni cianirite weruni kweberia bururu ugwati mbaru bwao kiri gavana wa Meru Kawira Mwangaza na gwitikaniria na urumwe kumwingiriria makiugaga naremetwe ni wira bwawe. MCA matongoretue ni anene mao ni maugite gutiwe wamwe abatirie kwonanwa na gavana Kawira, na ni baria MCA 20 ma Mbas na 10 ma Jubilee mekirite kirore kugwata mbaru rwaria rwa kumwingiria gitini. Bubucite nyuma ya mangi 27 kuma ngwatanironi ya Kenya Kwanza gwikira irore ciao ntuku ya Jumamosi. Murungamo uyu waniritwe ni mutongoria wa ma anini bungeni ya kaunti ya Meru niwe Mwenda Ithiri. Muthuri Muriuki ena riboti ino. Nyuma ya MCA 27 ba ngwataniro ya Kenya Kwanza ndene ya kaunti ya Meru kwithwa bekite kirore rwari rwa kwingata ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na muthenya wa narua MCA 20 ba kiama kia Mbas, 10 ba kiama kia Jubilee na bathatu ba kiama kia NOPEU, inya bo bekite kirore bakigwatanira na bangi kirwari rwa gutiga kugwata mbaru ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. As a party, the minority party ndene ya Assembly ya Meru, nitukwenda kwithira twi part and parcel ya correct the mess iria ithirite i Meru. Nontu Ameru ibethirite baina kurira ukwingi na bakienda tu participate kiri correct this mess, na from today tukuresolve atu tu support Governor Kawira Mwangaza. Baatu from today twirwama na Mumiru, from today itukwenda Meru ithire mbere na tukuresolve kuuma ruari turi in the course e we impeach Governor Kawira Mwangaza, uria ngavana o Meru thaa ii. Kuuma ruari tukugwatanira na party leaders, twaua utethio buria bwonthe turanenkanirite naara ki ngavana, tuku withdraw utethio bwonthe. Baatu kiama kia Jubilee, itu support resolution ira counterpart betu bonthe ba ciama bibingi biria Assembly ya Meru ba make, that itwambirie process ya kurita ngavana Kawira Mwangaza itine kia ungavana Meru, kenda tumba save Ameru. Meru ni ikilukirite mantu jamaingi mono na thina inyingi mono, na tukuuga Ameru bakunoa. Kuringana na akiama ba biama bibi, baugite thaa ndiria gukinyite, no mwanka ngavana Meru Kawira Mwangaza ethwa agita, nikenda kaunti ya Meru yona thiri na kinya witi na mbere. Tukumenya inya gwe nuunogi, wina stress inyingi mono, nandi atukuthithirie favor tukunogokie kenda wona no toro, ntu tukumenya utikumama, witinda kurira inya kanisene. So nandi atukwangure methori, tukunogokie, ukanogoke nja utige kurira, na ingwitikia nandi inya ugwe gwengwa ugatusupport kia impeachment ya. Rui antu betu ti ekuru baremetwe ikurita ngugi, i Kawira uremetwe kurita ngugi ari ngavana. Sure. Na Kawira najokue giti kiu anengeretwe ari ngavana, guti no wekuru bukwijira gwakinya kagitene ga gutongeria, kana gwakinya utongeriene, guti nao wekuru bukwonekana. That tuku withdraw support yetu yonthe ira Madam Governor aratura agwewa, na tumwire ibunduki cietu arakomborethetue imugwatia ngui, lakini ararere gwitaniria na ura Amiru bakua. Na mwanka ara tukinyite turithithia kuringana na maoni ya antu ba Miru bonthe ura bakua. Tukwona nurathiurukagia mattress nja ijiri ithatu, ga nkwenda gukwira ngavana, mattress iria utigerie, nontu block 1 ya Meru General itina mattress inya imwe, na ajie bema bathatu gitandene kimwe. Mattress iria utigerie ngavana, ikia block 1 ya Meru General. Na tiga kwenderea kusukuma officers baria urerire bothuranie mbeca cia gwija gwita magambene ya impeachment, baite mbeca department-ine. Ka ki kiama kia NOPEU, tukwenda kwira officers bau, o muntu agakamata mutharaba jwa wengwa. Mugambi Manyara, mwandiki munene wa kiama kia Mbas, ena Alhaji Mwendia, uria ni mwandiki munene wa kiama kia Mbas ndene ya kaunti ya Meru, kinya bo baita uge bwao. Nikenda Meru yumba gwita mbere, na ĩreclaim heshima riria itwire nario. Kawira must go. Nikenda ward fund yonora kiri every ward. Na nikenda mumemba wonthe uria uthuri na uria utithuri ona mbeca cia maendeleo kwawe, atiga gwitagirwa maendeleo mubukone jwa Kawira kana jwa ngavana uria ungi ukarweja. Kawira must go. Nikenda Meru igia thiri. Nikenda ajumbe betu bagwatanira, nikenda MCAs betu bagwatanira, nikenda Meru igwatanira, nikenda Meru ithira irumi, nikenda Meru igia na heshima, nikenda Meru twithira twina atongeria batani tunyua twao. Kawira must go. Ameru bamuringirite kura, kenda eja kureta ruuji, eja kureta ndawa, aka dispensary, aka cibitari, aeja na bursary, aka barabara, ekira kaburu, na athithia maendeleo jangi. Na kuuma Kawira Mwangaza utuika ngavana, nandi ri, ngavana Kawira akua akaritie mbeca cia Meru, akaritie beja kuria mbeca ciao bakua. Ka nkwenda gukwira Kawira Mwangaza, mbeca itikaragua, ikaragua igitumairwa kenda antu bomba benefit ki mbeca iu. Indi Mpuru Aburi akiuga e mwankira nandi, nanogete kwinga ngavana, na uria ukeja kagita gaka, ethwa agitira Meru ngugi. Buria nkwenda kuuga, uria ukeya, ampe mathaa 2, 2 hours only. Ampe mathaa 2 okara nthiguru nwe na group yekwa ya antu ba Imenti, na group yekwa ya antu ba Tiania, na group yakwa ya antu ba Igembe. Tukare nthiguru, tuuge Meru turenda ikare uju, ikare uju, ikare uju. Na indaugire ringi, ndora Kawira no muntu o muthia ukwinga gitine, nkunoga ikwinga. Nkunoga ikwinga. Antu ba Meru nkunoga ikwinga. Una twike o muthia. We wiyite uwe. Ukea kwenda kwingwa nungi nontu kwi Mpuru ungi akeya wa kwinga. Uni ndikunoga ikwinga. Ankwenda we urekebisha, na utethia Meru, na utethia Meru nkawirwa. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.